Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Masenjenje uFaiz Abrahams usayinile neKaizer Chiefs. uFaiz Abrahams usayiniwe iKaizer Chiefs baphulaphule uyiplayer yeKaizer Chiefs ngokusesikweni. Now ukhumbula into okubana ke kudala ke sesitori ndisilandelela ndaqala ukusuka nokuhlala kwaso ndinithela thuphe ndinichazela ndinixela into okubana kuzohamba apha namhlanje ukuthiwa namhlanje uFaiz Abrahams neKaizer Chiefs banje namhlanje uFaiz Abrahams neKaizer Chiefs kuthe sade sabe sifikelela ekusiququmbeleni ke ngoku sabe siyagqitywa elobali. Ngoku sithetha nani ke ngoku uFaiz Abrahams usayine neKaizer Chiefs uyiplayer Kaizer Chiefs ngokusesikweni esuka pha kwiqela leStellenbosch. Khumbula ke mphulaphula into okubana ke uAbrahams lo uza ngeloan yonyaka apha kuqela leKaizer Chiefs kune option yokubana iKaizer Chiefs ingakwazi ukumthenga. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ke ingenyuka nengalo emveni kweloan. Le loan yalomfana ke yonyaka elapha kuqela ke leKaizer Chiefs. Kunento ke ndifuna ukuyithi thuphe nje kancinci ke ndathi ubudlelwano obuphakathi kweKaizer Chiefs neqela leStellenbosch apha kubadlali ikusengathi buzawuthanda ukukhula. Ndiyathandaza njalo into okubana ke obubudlelwano bezitimu zombini bubambelele buqine. Nzela iKaizer Chiefs benetime ekwaziyo ukusebenzisana nayo kumcimbi abadlali apha phakathi apha phantsi kweBetway Premiership njengoba nje iitime ezininzi kubonakala into okubana ziyayisokolisa iKaizer Chiefs. Ewe siyavuma neliqela liyisokolisile iKaizer Chiefs phaa kubadlali abafana ke noLangelihle Phili ngoba iend up seyikhulula abadlali ababini kunye nemali izibe iyamfumana uLangelihle Phili, kodwa sibone ngathi ubudlelwane bazo buthanda ubangqingqwa. Sicela siyibongoza ke lonto sithandazela siguqela ngedolo into okubana ke obubudlelwane bungangapheli zingabambana ngesandla ezitimu zombini zisebenzisane kumcimbi wabadlali. Uba iKaizer Chiefs nomdlali emdinga kuStellenbosch ikwazi ukubana imfumane neStellenbosch ngokunjalo uba sinomdlali esimdinga uKaizer Chiefs sikwazi ukubana simfumane zivele nje zisebenzisane nje kakuhle ngoba naku noFaiz Abrahams uye walandela ekhondweni ke landela lapha uLangelihle Phili wahamba onyathi lapha uqela ke leKaizer Chiefs. Sithetha nje nawe uyiplayer eKaizer Chiefs ngokusesikweni umfana omdala yiwinga ke lesithetha ngayo ke baphulaphuli iyakwazi nodlala njenge-striker apha ngaphambili noko ayinozisola iKaizer Chiefs pha uza kuyisebenzela lamfana phansi kwesandla ke sikamlomzana uFernando da Cruz. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitsho into okubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.